Ahok quality education aphan Karbi Anglong Autonomous Council Education Department pen sai kedengbom un ahut Sarbamon Tisso School mate duty chedamde pin pu aphuthak inut YouTuber lapen APHLC Duarbagori along IT cell klembangphu Jiten Phangcho Durmi arni report endam pen Diphu pen keklang Samphri Kimi newspaper along birta paklanglo. Lapen anparta amethang a-channel Jiten Phangcho Jyoti Present channel along ta chepaklangpon pusi angkrak pen birta longpo. Chethandam sinang alangli Dipluso arlok lo kacharli ahin anat mesen nangji aphan lapen osomar theksoi nangji pusi mathalo tahai. Alangli inut YouTuber pulote jasemet motivational quotes mate rat aphan aning keparong lapen teachers atum aphan kesung keboi alam chethan seroi pen anparta lo kethan pameji aphansi aning parongdun nangji apotlo. Alangli kedamtang aningkan osomar sangti keparoi a-video WhatsApp group along tin along ta ke-share et pen hur pachodut abangphu iklo. English atum kipu, "Think before you act" pu asar lamthe asonsi jasemet teacher lapen birta kepachetak abang ta klemkle aphrang batai pharo mathasi sai deng nangji. Atheke akrok alam longle ako pen komatne aphan birta pachetak pidette halabangso amonit aphan kopi akesung doji. Halabangso alam ke ahut ta Dipluso LP School Headmaster Philip Singnar aphan suspension kebiji dokok lapen department pen explanation call nangdo nangkoklo. Non Sarbamon Tisso aphan ta department pen kopi akangsai tong kepiji ne, lake aporsi chinipo. Duty chedamde pen bainong chodengchot asaikhi parok akhei atum ta Dolamara arlok do tahai. Lahai aphuthak ta TGC lapen rat atum ta ketarlipdun akenangsot. Ahok alam kachiniji aphan pherangke atum kahumri dam ahut Sarbamon Tisso lapen Philip Singnar atum alam klar arjupon-ik sinang. Duarbagori pen nangkelo birta, Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Sir, nangtum adar Dipluso LP School along kerap lo than bang kedamtang arni kerang beda report patimi klang ham lo, laso aphuthak nangli ahin ta pilo pudi. Ili laso aphuthak kepudun nangji abang ke lason alam lo, alangli laso dak vangvedetlo. Sitame atumi apor abang neli ta thang alam chinidetlo, athe kopi kakeduk lapen akesung si alangli vangvedetlo ne. Alangli nin abang, amatsi neli ta atumi abang thangta alanglitum ladak osomar aphan arjulo pen SMC atum aphan arjulo. Ta neli ta kopi apotsi kevangve ma thang information abang avedetlo. Ave, mane ta chinidetlo. Chininedet amatsi neli ta lason ri, alangli lason keduk pu ta pudun thekthedetlo. Ba lason lason vangvedet pu ta neli pudundedetlo. Laso aphuthak ke. Te nangli ahin pen non abang ke kopilo, kipuji ko pen nangtum dak kachingvai, nelitum nangtum chingvailo. Nangtum alangli ahin pen kopilo lam long pen nangtum long. Alanglitum mo SMC atum pen kachingvai ateng ke alangli sodet pusi mo kachethan. Seta neliphan abang ke laso sodet pu ta information abang avedetlo. Amatsi neli abang ke atumi pen ta alangli non sodet si chelangbom apotsi vang thekthedet pu ta pudun thekthedetlo. Amatsi alam abang keklang-erlo. Lasi ahokpet abang neli chinidunde. Atheke neliphan laso nangpachinidet apotsi neli ahokpet ke chinidundedetlo. Amatsi alam abang keklangroklo. Apotsi alangli sodet pusi mo pen SMC atum pen kadokave rat pen chingvai sar si alangli chethanlo. Lasi sodet te sodetlo. Jongsi sosedet pulo tangte un-an pen ke osomar aphan thanponsi pachingthurpon nangji aphan ke bor-i nangji. Neli ta, neli hem heloving, sitame un-an ke bor-iponlo. Lason thaksi hala neli assistant lo sitame alangli sitame Sarbamon Tisso anta neli kachiningri ke. Alangli ta kopine akeduk kesung lo pulo tangte vang thekthedet adeji. Sitame thang a-problem ave pulote un-an pen lo thanra osomar aphan pachingthurlo, ladak atok helopik. Adim lo osomar sitame pachingthurponlote ili Karbi akhei atum osomar si thekpo repo. Lasi neli alangliphan chiningri ta un-an pen nangbor-idunlo pulote nelitum thanrappet pulote ansose osomar ta chingthur ponchimpo pusi matha ponlo. Aphrangsi neli chethan nangtum abang lalo, neli non keso masi hedi la kedin abang class vang un-edetlo. Keso pu laso alamthe pen masi neli vang un-edetlo he. Nangli ladak ko-an aningkan mesi dak nangkejoin lo nang? Neli ladak ke 2022 achitim pen, June pensi kevang. Ite pinang ke Ningkan hini sose le he. Ningkan hini. Ningkan hini sose dak dotang. Laso aputhak abang ke neli Duarbagori APHLC amephu pen neli pachinidunji, ba nelitum party pen pachinidunji ke lalo. Karbi Anglong arat, East West, Karbi Anglong arat ta chechini nai. Nangli inut YouTube ta dolo, lapen ke nangli haladak kedam abang ke YouTube ahin pen le nangli kedamli. Nangli abang ke Duarbagori APHLC IT cell hoi pensi nangli kedam. La abang ke komatne lam nangkechodindunji pusitame ladak abang ke nangkedindun nai pu aphansi nangkedindun chot. Lapen hadak kedam nangli kedam abang ke kopilo pute haladak a-school atum, a-managing committee atum pen ta nangli kechingki chethan nam ta hadak dolo. A-teacher vangvedet. Pen ke a-teacher sitame porikha pajut kang ke nini nithom porikha si itevet pikangdet puta student atum pen ta chethanlo. Lapen ke hadak without information si alangli abang leave ke-en tekang pulo. Chethan kang ke pulo ke a-headmaster masi kethanlo, neli media along theklonglo. Lasi haladak news atum ke nangkipu, nangliphan nangpu abang ke lalo, doloma, Duarbagori IT cell ahin Jiten Phangcho pen hadak kedam abang ke isi matha pame pensi laso akam klem nangji, la batai pharo mathadetsi klem nangji pulo. Lasi pen kedamtang osomar aphan sangti bali keroi, laso alam sitame hadak news along kipu pon do. Lasi isi teacher responsibility pilo. Lapen ke hadak school managing committee responsibility pilo. Lapen ke dak locality a-cooperation hadak kosonsi dodun nai. Lapen ke education department atum kopi asai angdengsi teacher atum aphan hadak alanglitum duty performance nangji ma. Labang ke education department ta chechini pame nangji. Lasi ladak ke lam ke-ongret ke avedetlo. Alanglitum pulo batai pharo matha nangji. Think 100 time before you act pusi hadak kipu. 100 time chot alo nang 1000 time matha alo. Pini osomar atum pathek ser pari ser nangji pute dak osomar atum aphan bali paroi kam pangdatji aphansi hadak kam paklemji aphansi ketoidun ma. Kali, a-parent atum kopilo hadak, a-parent atum abang do pacharli nangpo aphan, pathek nangpo aphan. Lasi halaso ahut sitame iphong ver kalilo, phongni verlo, sangti paroi ta pusi hadak dolo. Lake student atum pensi hadak a-reply chipidunlo. Pen la non het jong Sarmon Tisso pu sitame alangli class kechedamde dopiklo pulo. Lasi neli pudamji abang ke hadak kejongdam na pulo, penang an Duarbagori along sitame bang akhei atum ta a-duty chedamde dopik, son dak thak pu. Sitame hala konama kedamde adim, hadak a-school atum sitame neli ke oko Duarbagori along chot pu kalilo. Or Karbi Anglong along sitame komat ma teacher atum duty chedamde irregular adim pute hadak ke managing committee plus local atum abang hadak hutso teacher atum aphan strictly alanglitum aphan abang ke action en nangji. Without any reason abang ke. A-reason ave pensi alanglitum leave entap ret, irregular dam ret, class kedam pute lake haladak atum abang active dun nangji. Kopi pusi laso a-teacher pi pusi class damdede. Kopi akeduk keso. Pen hala teacher mata chethan nangji. Nang leave pilo, leave chetekang pute, nang leave en pute, nang managing committee atum do hadak managing committee than kanglo. Kipi kangvek nangji pute kopilo, dak managing committee aphan isi pi nangji application, lapen ke teacher aphan chipi kang nangji. Sitame alangli komat aphan tong pi kangne lapen neli chini. Sitame non abang ke akoi kevan abang ke ala nanglitum damlo, hadak absent record ta nanglitum longdamlo ante. class kechedamde. Ante kopisi dolang ante ladak. Kemesenji aphansi non nangli hadak motivation dam nangji pulo nangli. Motivation kam si klem nanglo. Osomar aphan pathek seta nang pule nangli kedam kalilo hadak. Pamesen nang aphansi nangli kedamlo. Ante akhingno ma ante lake. Lake komatne adak kachejokdun ko si laso alam ke keningje. Lahai a-report ke pitau ra nangne. Kepamesenji aphan pote Langmang Rongphar, Langmang Ronghang a-school chot kalilo. All over Karbi Anglong a-school along setame lasonsi teacher atum aphan kedamde pote action enrep nangpo along tin sota. Hala ke hadak damde de, teacher atum damde de adim complain pledet puke haladak ke hala community meeting committee atum keduk bor pulo. Lapen ke hadak locality atum hadak keduk bor pulo. Lasi lason thakthak non Dipluso along ason thakthak school si gute setame meeting committee atum responsibility chendun. Lapen hadak locality atum responsibility chendun pote Gonosob ta kopuson si a-result kehingno po. Mesenji. Non ke Gonosob a-result kehingno ta laso pulo. Than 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 thethe pote kopulo ante. Lasi ladak abang ke nelitum APHLC IT cell aphan lason kepadam pen jongsi akehingno longrong pote penap pen ante osomar atum aphan setame ningkan kangthim kangthim than thedet setame labang ke komat along te adai chen nangji abang ke. Komat ma la non abang ke defense dun atum abang lo kechokche ke. Komat ma kerai atum abang lo lake chokche. Lake nelitum APHLC pen ke kaita puverlo. Lo than abang atum than pame nangji, duty perform pame nangji. Okol lo than abang atum aphan chot ta kali. Doctor atum ason thakthak lo. Doctor atum ta a-duty chedam nangji. Lasi non neli pakap dam krang nang lo kedamtang Deihori Model Hospital along puson so. Haladak inut Ruplan Hansepi pu apran adam nangkok ta lalo. Hadak ke pilo doctor aphan an kangthur dam ta thurthe. Amatsi osopi abang apran damjuilo. Apor ateng pen biji saline en longledet amat. Lasi hadak ta Model Hospital pote hadak biji dawai, nurse, doctor ta humrui nangji pulo. Setame hadak report ateng, hadak media ateng pote, hadak doctor abang ke keso do bimari. Sleeping tablet cho mati ke, dawai cho mati ke mejang thekthe pu. Ante halaso doctor aphan ke rat atum si selang nanglang ma ante. A-doctor jongsi bimar pote ante se chelang tha pusi dak lip piden nangji. Non ke doctor aphan si la rong aso atum si ako selang nanglang. Hala rong aso aphan sodet un-edet se palangji aphan si doctor padolo. Non ke doctor aphan si ako rong aso selang thu nanglang. Laso angdeng an si dothukong ma ante non ke. Lasi non abang ta dak Dipluso along alam ke setame lason lo. Duty che-perform menet pu ajoine si dak complain kipi kemesen nang osomar atum do pathek nangpo aphan. Laso angbong si ako adak kachejokdun pu abang ke lake chokche. Lata cho, lata kopilo, ar genuine kali pote labang ke kalanglo. Non ke genuine pen akam amatsi. Lasi lason thakthak si non nangli son thakthak si gutei reporter atum ta. Or Karbi Anglong along reporter atum setame lason klemte anso sese keme thuji he. Pini media atum sonni do. Personal reporter isi do, lapen ke public reporter do. Personal reporter pute alang ke jongjung ale aphan lote lake klempo dampo. Ma akam le ahok setame laso apor ke news piri noi de pu mane poisa pichom te pipedetpo. Lason abang ke personal media pulo. Neli media atum aphan kejong dam kali, la pu kejong dam kali de. Seta media atum lam nangchori ke mate media quality hini do pu aphan si neli kethan. Media person ke hini do, isi abang personal media lo, personal media pute lake komat ma poisa pichom ale aling aphan si klem repo, pi repo, tokta repo. Amethang jongjung ale aphan. Setame public reporter pute lake public along keduk kesung pen danglok, kechok kechokche along setame kangsaidun pame, keklemdun pame aphan si public reporter pulo. Lasi public reporter abang si kenangji. Methang jongjung personal reporter abang nangne. Komatne aphan ro re nangji, komatne aphan sorsa re nangji, lason abang ke kali. Pini BJP along lason do, personal reporter atum do, kisuman atum. BJP IT cell atum. Tuliram Ronghang jonghe le keklem chokche ta mesen, jindabad pu tokdunbompo. Hadak Tuliram Ronghang bang phaleng ton ta, Tuliram Ronghang jindabad. Tuliram Ronghang long live pu tokdun repo. Ajat keklem kedam along setame. Meeting along setame. Lasi, ladak non nangliphan lam nangcho-urpo abang ke, nelitum APHLC pen nangjongdunji abang ke, Ban APHLC chot kali. Mesen amonit atum an abangke chokche puke dak laso apot news pidet pu abangke nangliphan nangjongdun pu abangke chokche pusi puji, pen kemesen atum an abangke laso akam keklem mesenlo pusi nangliphan puji. Lasi lason thakthak si do-an high school along sitame lasonsi chiklem ponrep nangpo. Anlote teacher atum regular duty chidopo, ba sodet un-edet pusitame managing committee atum aphan isi a-report chipale nangpo, leave application chipi nangpo, ba headmaster aphan tame leave application chipi nangpo. Sitame non ason abang without information careless. Managing committee atum aphan careless, lapen hadak locality atum aphan careless pute, what is the value of the teacher? A-value ma avedetlo laso teacher ke. Lasi teacher pute responsibility, a teacher mean how to control the whole school, student, and not only the student, the locality plus managing committee. Haladak alang duty abangke regular performance nangji. Pen a teacher must lead only a good deed, not to the bad lead. Laso abangsi bad deed abang jongsi lead rong pote, good deed abang kalidet pote labangke chokchelo. A teacher should be always punctuality, always discipline, always determination, always dedication, always discipline. Lasi lahai teacher quality ke discipline do nangji, dedication do nangji, lapen ke determination do nangji. Pen public relationship mesen nangji, lapen ke student along alangli ke ita a-behavior abangke konane lam kangtang kipu tangho, komane aphan asorsar tangho, mane student angno duma keheno tangho, student angno sekhor icho tangho, cigarette kemong tangho, lahai abang pavedet nangji. Non alangliphan neli cigarette mongdet, sekhor chodet, duma henodet pu aphan kali. Muthe teacher quality aphansi neli puda. Neli Sanmon Tisso cigarette kemong ba sekhor kecho ba hor kejun pu aphan neli pudam kali. Sitame teacher quality pute bang aphan respect pipi thek nangji. Amethang ne thek, ne hi-fi quality lo apot managing committee aphan ke careless ji, ba haladak area aphan careless ji, labang mathathedet nangji. Lam kechingki sitame isi discipline do nangji, bang aphan respect pi thek nangji, lalote isi a-teacher apun lo, alayek lo. Lasi non nangliphan hadak lahai report pidet pen things 100 time kali no, nangli think 1000 time nangli mathailo. Pen laso ek amokha abangke reality pina, kosonsi nangliphan nang blame lo lake chokche pu. Lake nang ke blame atum si chokche. Lasi neli pudamji abangke lalo, la Langmang Ronghang School aputhak abangke pine hadak media pidet pu ajoine ke ning choi dam thai avelo. Pen ladak ke blame dam nangji adim ta avelo. Teacher apun teacher chidonnoi, kevang kelang an aphan abangsi alang matha nangpo. Pen ahok pini Karbi Anglong along bang akhei atum duty chedamde pin, chedamde pin num num do. Ante haladak bang a-school, halaso arong school damdedet apot, ne school ta teacher vangvedet ta pudundedet pu pu la tong keme ma. Emethang kedo adim ke school punoi, me punoi, lang punoi, angton pen facility ke emethang si ladak ke cherai kom nangpo. Emethang kedo adim ke ajat sitame kemesenji aphan ke locality atum le chiklem klete. Pini ha Hamren pen do adim tong Diplu, Hamren amonit atum tong dak Diplu so pachingthur nangpo, nangklem nanglang ma. Ma ha Sonitpur kedo atum tong dak nangklem nanglang ma. Ha Diphu do atum tong dak nangklem nanglang ma. Ante dak locality nangli chiklemlo, kemesenji aphan, school kemesenji aphan nangli chiklemlo, mesenlo. Thik ason dak si neli ta chiklempo. Lason chiklemre pote ilitum along lo kethan abang sitame kechingthur thedetji. Akam ase bedetji, chingthur lapji. Lasi neli pudunji abang ke lalo, lason kechokche komatlo pote. Pini nangliphan le nangjong nangnelo. Pini Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong atum nangpo. Neli kedamtang ta laso alam ningje. Je keche kebe atum aphan a-TET pass ne pass pine, poisa kepi pen tong ke pass ong ne pine, sitame duty chedamde pin, chedamde pin, thekthe pin, thekthe pin. Lason atum aphan ke hala kecharli ta isi keduk bor ke lalo. Hala Arleng osomar si pulote hala bang keche kebe alam thekdunde, hala keche kebe atum si pulote Arleng alam nangthekdunde. Pini Arleng atum si pini master si manda pusonte Arleng hiyan pen alam chethan ke thekdam muchotji, redam muchotji, bu, Alanglitum un dam muchotji, kematha jakong dam muchotji. Sitame nangli be hapu alam kachetonte pen ta isi kasiksak, isi struggle ke lahenlo. Student atum aphan, ili Arleng atum aphan. Akehelo ke ilitum toidun thekthelo. Din hajira chongdat chot amonit atum. Lasi non nangliphan nangkejong pu sitame lahai ke nangkejongdun atum si kechokche neli pu dei. Pen ako lahai nangpuji pute lahai alam si, alam kepathe lang pute pathetha. Ladak nangchesongji atum dolang. Non ke inut banghini pen si chesong chot. Muthur pak pen chesong nangji mante laso apot. Halaso ren sitame ta responsibility chen nangji ta. Lasi kether pu alam le kemesen akam keklem along ke chitu nangji pusi neli choningri ta. La neli hin pen alam si lam paklar lo.